FM, na Botiboti kei Punjas. Celebrating 90 years. Ia qo na Viti FM Botiboti ena bogi vinaka nikua, vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vula na cava se na itavi cava tale ga o ni qarava tiko ena bogi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani kei na donumaki tale tu ga mai na noda porokaramu qo ena veimama na 9. Oya na noda porokaramu ni na Botiboti. Veitokoni tiko kina o Punjas celebrating 90 years ena bogi vinaka edaidai. Kidavaki ira tale tu ga na itokani era sa sema tale tu ga mai qo ena mona livaliva ena Viti FM se na Facebook page ena bogi vinaka nikua. Vakabula tu ga yani qori vei tinai June na sema toka mai qori mai, sema toka mai qori ena wavu levu e Suva, ena vuku ni nona lai wawa waraka toka ga na kena taga niu ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu tinai June na lai wawa tu, vosota toka na waqa na Lady Daya, me vaka ni se qai biubiu ga nikua, o ni sa lai waraka tale tu na nomuni taga niu. Jungle Novel, ni bula vinaka, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai, vakina veitaukei ni Duru ni Cina, tei toka kina e dua na roi se Peta Maliefo. Ena nomuni sema tale toka ga mai ena bogi edaidai. Tui Vua Joseph, bula vinaka, me nanumi mai kina nomuni vuvale mai Nadi. E Malo, Takayawa Suima, vinaka vakalevu tale na sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Ena noda yavu tu qo ni Botiboti. Veitokoni tiko kina qori o Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ni vakacavari mai e dua na itavi ena loma ni dua na siga. Mai qaravi rawa tale ga ena vuku ni kena mai vakayacori na vakayakavi ena yakavi nikua. Sega tu ni kila ni siga Moniti. E vuqa era dau cegu na nodra soso yaqona ena bogi edaidai me vaka ni siga dredre tiko qo. Me yacova yani na siga Vukelulu, Lotulevu, sa qai rawa ni lai tekivu tu yani kina na soso yaqona se na gade ena veivanua. Ia, na noda italanoa lasa me kevaka o dabe toka qori vale, waraka tu beka na gauna oqo me da dau vakarorogo talanoa lasa kina. Ia, ena vuku ni nodrau veisivisivi talanoa. E rua na veiwekani qo, e dua mai Yasawa, vakina kei na dua na wekaqu qori mai Vanua Levu. Ena nodrau veisivisivi talanoa ena nona, ena vuku ni cagilaba e yaco dua na gauna. A sa talanoa na taro sara na turaga ni Bua qo vua na turaga ni Yasawa. I kemuni, vakacava mada na cagilaba, ni levu na cagilaba sa takoso tiko. Takoso sobu tiko, rawa ni lai tekivu mai Yasawa, rawa ni lai cava tale ga Yasawa. Na veicagilaba lelevu e tara tu na noda vanua me vaka na kina, me vaka na Winston eso, vakina na veicagilaba tale eso, ka na bebe, e dau tarai Yasawa sara vakalevu na vuku ni cagilaba. Sa qai mani taro kina na turaga ni Bua qo vua na turaga ni Yasawa. Vakacava mada na kaukauwa ni cagilaba o ni dau vakila mai qori mai Yasawa, ni dau takoso mai kina na cagi ena gauna ni cagilaba. Sa mani vakatalanoa sara na turaga ni Yasawa. Mani ia sara koya, i na wekaqu, na gauna kece e dau takoso mai kina na cagilaba, na so na gauna o rai tu yani vaqo, o raica tu na vu ni niu. Ni veigauna kece ga me dau sa dau na kaukauwa ni cagi. Na vu ni niu vakasobu ga mai vaqo, voleka ga ni tara ga vaqo i ra, cariba lesu tale. Voleka ga ni tara vaqo i ra, sa wadra balavu tu. Na turaga ni Bua qo nona vakaraica toka na liga i turaga ni Yasawa qo. Ni sa vaka tu qo. Oi, sa qoroqoro koya na nona sa qoro ni talanoa ni turaga ni Yasawa na vu ni niu ni kaukauwa ga ni cagi. Liwava sara tu ga vaqo. Sa vakavakasama na turaga ni Bua qo. Se cava beka na italanoa me na talanoataka me rawa ni vakadruka kina na kena dau vatu ya na vu ni niu. Na kena kaukauwa ga ni, na kaukauwa ga ni cagi. Voleka sara tu ni tara na qele, lesu tale, lai tucake tale tu vakadodonu. Sa mani ia sara yani o turaga ni Yasawa vua na turaga ni Bua. Ia, i na wekaqu, vakacava mada na gauna ra dau takoso mai kina na cagilaba lelevu mai na vanua vakaturaga o Cakaunitabua? Sa vakavakasama tu na turaga ni Bua qo, a? Rawa yani o koya. O kidacalataka koya ni sa me vaka, ia o koya sa na gauna ya sa cakacaka sara e liu na nona vakasama, nona vakasamataka tiko se cava me na isau ni talanoa sa biuta qo na turaga ni Yasawa. Ena gauna qai lai sauma kina o koya na turaga ni Bua qo na nona italanoa. Sa qai vakamacalataka o koya. Kila i na wekaqu, na gauna kece e dau kaukauwa mai kina na cagi, na kena donumaki mada ga na Winston. Vavarau kece, vavadre kece na neitou vale, vavarau kece vavinaka na kena vuku ni namaki na Winston me na takoso mai na Vanua Levu Bua. Ena gauna sara ga me sa vavarau sara vakila kina ni sa lako mai na cagi qo, ia na turaga qo, tukuna o koya sa qai tawana tu na nona cina, nona cina ni nunu, tawa tu kina na dua na batiri vou sara ga. Tukuna o koya sa qai vakamacalataka vua na turaga ni Yasawa qo, kila na wekaqu, Na kaukauwa ni cagi e dau tarai bua. Niu cina mada ga vakadodonu vaqo, na rarama e vakadodonu vaqo. Na gauna ga kaukauwa mai kina na cagi, e kalovi sara tiko ga vaqo na rarama ya, ena kaukauwa ni cagi e dau tarai bua. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Bua ena vuku ni nona italanoa ni cina ena bogi vinaka nikua. Noda italanoa lasa tale tu ga ena wase ni gauna oqo, vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni. Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia, vakabula tale tu ga ni qori vei Jaga Lovel, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, mataqali vakina vei Peta Maliefo, Tuivua Joseph, bula vinaka, mai nona vuvale mai Nadi, Sui Matakayawa, bula vinaka, Mana Jino, bula vinaka mai Navosa, Vunisea, Tokai Malo Ra, qo ga i Delainasa, drau ni vi Enrico ga ena vuku ni veinanumi. Tinai June, isa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni nomuni waraka toka nomuni taga niu ena wavu e Suva, na Ryan Jetty, ia sega ni biu na waqa me sega ni gole qori, me gole cake i Gau ki Koro, vakina ki Savusavu ki Taveuni sara. Poro Savukivuki, ni bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina vei kemudou na mai Vunamoli, na matavuvale na Raiyawa, vakabibi ga vei Tinai Vili mai Nai. Peta Maliefo, isa, dua mada mai na kava bisikete. Wailei, wailei, wailei. Tinai Kels, bula vinaka, bula vinaka. Me qai nanumi ga ni kina vei baraca vakarorogo tiko ga mai qori mai Rukuruku, mai Levuka, mai Ovalau, me nanumi ga kina na vuvale nei Momo Semi. Bula vinaka Semi, bula vinaka Seleke Bola, kei Jay e Tuvaka Estate. Tinai June, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Nomu siga ni sucu tale ga nikua. Mosi Ratu, ni bula vinaka mai Yasawa, Matacawa Levu. Dume Cagi, bula vinaka, Raiwai ga na vuku ni nomudou sema tiko mai qori, Lupe Kaitani. Marama e Saru Village, Lautoka, dou sa nanumi tale tu ga yani. Tuivua Joseph, me nanumi yani vei iratou mai Draiba, Levuka, Ovalau, veiqaravi tiko mai Niusiladi. Adi Vika, dou bula vinaka mai Vuci, Nausori. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi nikua. Io Kai, vakabula tu ga yani vei Sailasa mai Nateru mai Naitasiri. Waqatabu Isoa, dou bula vinaka mai Gizi. Tinai June, veinanumi ga na bulu yava qo ena noda taukona. Isa. Luciana, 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 se Lucian Raica, malo, malo vakalevu a veiqaravi mataqali. Tubuna Asi, bula vinaka. Morisi, Tawai Maciu, Tamai Maciu, dou bula vinaka taciqu. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai Nasele, Naitasiri. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou mataqali. Waisale Naiqama, bula vinaka, me qai nanumi yani vei John Naiqama. Vei na Inspire Pacific mai Lomawai, Sigatoka, ena bogi vinaka nikua. Lanieta Veitokai, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei ira na nomuni vuvale mai Narocivo, Rewa kei ratou mai Lautoka, kei rau na veiwatini ena Waka Nadi, vei rau o Jim kei Launi. Karolaini, Brad Book, dou bula vinaka, bula vinaka tau mai Delailabasa ena bogi nikua. Jen, Boletaki Bureta, bula vinaka kemuni. Mai Boletaki Bureta mai vei. Sa loloma tu yani vei kemudou na matavuvale qori na Boletaki Bureta. Morisi Tamai Maciu, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nidai. Sereani Vau Cagi vinaka. Ena nanumi ga yani kina Lot 12 Volavola Road, Navosai. Vei Taniela Cagi vinaka, Elenoa Rosi, Eroni kei Lili. Sereani ga ena vuku ni veinanumi. Lanieta Veitokai, dou bula vinaka mai Moto mai Ba. Egi Mataitoga, bula vinaka, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei iratou na soqona tiko ga qori vei Cheli, Mariana Tatavili kei Mosese Nabati. Sega ni guilecavi kina na lewe ni mataveitokani ni valenilotu e Sarifaci e Lepanoni ena bogi nikua. Jen Boletaki Bureta, me qai nanumi ga yani vei iratou na timi ni Ovalau, o ratou keba macawa tolu tiko mai Savusavu, vakabibi ga vei iratou na gone ni Navuloa. Eratou qito tiko kina vei ira tale ga na lewe ni koro e Navuloa, Bureta, Ovalau. Peta Maliefo, so, boto bure dre vaka tiko iko. Peni Uciwai, bula vinaka, bula vinaka Ben. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, me nanumi vei isa, na vanana na tomi qo Ben, na loma ni nona vuvale na Rere Navosai, Lot 13. Kei iratou i Wakanisila, Lot 19, vei, nanumi tu ga yani mai Port Vila, mai Vanuatu, ena vuku ni veivakaleleci vei ira pasidia kei na kako, ena bogi vinaka nikua. Matt Tuks, dou bula vinaka, me nanumi mai vei ira kece na lewe ni timi ni Tovolea. Ena rua na koro, Natuva, Nameka, Queensland ga qo, e loloma tu ga yani. Ena vuku ni qaravi tavi. Waqatabu Isoa, dou bula vinaka mai Gisborne. Me qai dou sa nanumi tiko yani kina. Kua ni leqa, Waqatabu Isoa, sema tiko mai ena Viti FM. Morisi Tamai Maciu, dou bula vinaka. Ena bogi vinaka nikua, me qai nanumi yani kina vei ira kece na lewe ni koro ena Sela Waidina. Vinaka vakalevu taciqu na sema tale tiko ga mai. Bula vinaka Rex Vute. Salamasi, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Peli Kurukitoga, dou bula vinaka. Navitalai Raiala, dou bula vinaka. Ena Raiala ma koya ga qo, isa. Tui Sawau Peceli, cola vinaka mai Namukumukua, mai Serua ena bogi nikua. Vuati Taletawa, dou bula vinaka mai Muani, Kadavu. Isa, ni mai, isa. Vuvale ga i Saubalabala, sa qai butu sara tu ga qo na ika. Isa, vinaka vakalevu Ratu, vinaka vakalevu turaga na vuku ni vakayakavi totoka. Sa da matalau, sa da rogoca ga na nomuni cauraka mai qori, sa da mamau. Na qai ika tale mai na Centre, mai na South, ena bogi vinaka nikua. Peta Maliafo, nanumi tu ga kina me voli kina batiri. Ni cina ni siwa, cina na ga iko. Tamai Josh, dou bula vinaka, me nanumi ga kina vei Jako Pau. E ga qo Joe Masicola e Gisborne, New Zealand. Jay Degei, dou bula vinaka. Sa bula vinaka mataqali. Me qai nanumi ga kina qori, ni lalawa Musudovu ga, e Davo, Tatavu, Knox, Reki, Wai vata kei na nomudou kuka, Meroni, Jay, Nasivi. Ena vuli veinanumi tiko ga mai na bogi nikua. Lewa Kalokalo, bula vinaka mai Vitawa Settlement mai Rakiraki mai Ra. Egi Mataitoga, matai ga vei ratou na cauravou tiko ga qori, Viliame, Mosese Nabati, Mariana, Shelley kei Ilai Koro. Freddy Tafou, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka Freddy. Tamai Rai, qo ga i Malevani, me qai nanumi tiko ga ni kina vei kemudou na itokani kei na dui nomudou matavuvale. Samuela Boleca, dou bula vinaka. Koi Bure Rokowati, bula vinaka. Mana Gino, bula vinaka, caka tiko ga qori na buli roti kei na caka kari delai Nasa Draunivi. Ei, cola! Cola! Sa kuca! Sa kuca ga o iko! Viti FM vakadua. S'épanouir kei Punjas Tea. Ke o volia na Punjas Tea, Punjas Tea Leaf, se Punjas Classic. Ia, sema tiko ga ena veivakabulataki ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tale tu yani vei Mana Zino, bula vinaka, vinaka vakalevu na buli roti mai qori vei Draunivi, Delai Nasa Draunivi, me qai nanumi ga yani kina vei Beno Bu, na buli roti tiko, e. Morisi, Tamai Maciu, isa, vinaka vakalevu, taciqu Cecere toka na vuku ni nomudou sema toka mai na bogi nikua, e Roni Lovalevu. Dou bula vinaka, me qai nanumi yani vei iratou mai Nasele. O Misa Udila, Manamuka, Tubailagi, o Ana Bio, Kuna Sova Tubailagi, o Adi Alesi, o Jesi Tubailagi kei Apisalome, qo ga mai Nausori Vuci Road, mai Lobau, ena bogi edaidai. Freddy Tafou, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, o Isale Naiqama. Dou bula vinaka, veinanumi tiko ena bogi nikua vei Elenoa Sovea Loka ena nona vuli lesoni tiko ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka Elenoa, ena vuku ni nomu vuli lesoni tiko ena bogi vinaka qo, e. Tevita Musudole, dou bula vinaka, bula vinaka. Vakarorogo tiko ga mai qori mai Tagaqi mai Nadroga. Jen Boletaki Bureta, vata ga na sere qori Viro na vuvale nei Puema, Waqa Vakatoga, e. Ai Peta Maliefo, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai qori. Vinaka vakalevu tau. Me nanumi yani kina Wilio Daveta, e. Lanieta Veitokai, dou bula vinaka, me qai nanumi yani kina Vita mai Aseli kei na Mena Bese ni yaqona e Filifoti mai Lautoka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na itokani ni sema toka mai na bogi nikua, noda yawa ni na botiboti kei Punjas celebrating 90 years ena bogi vinaka nikua. Sa na mai cava tale toka na noda program qo. Da qai mai sota tale tiko na yakavi ni mataka.